Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Tho ni li zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maingun Ṭha ka si. Chinram cozah fimcawnnak vunci zung nih Mizoram ralzaam sianginn hna ah fimcawnnak kong le khuakhan thiamnak rian kong an ceihmaipi hna. Chinram cozah fimcawnnak vunci zung nih India Mizoram ramkulh chung um ralzaam sianginn hna caah fimcawnnak kong le khuakhan thiamnak kong he aa pehtlaimi rian kong ceihmainak Education Leadership and Management Workshop an ngeihpi hna i a luancia September thla donglei ah khan tlamtling tein an dih kong theih a si. Tu ceihmainak cu Mizoram ramkulh Lawngtlai khuapi ah September 25 in 27 tiang nithum chung an tuah i Mizoram chungah ralzaam in aa dormi Myanmar ralzaam sianginn 40 in palai hna zong an i tel kho tiah Chinram cozah fimcawnnak vunci zung nih an thanh. Nithum chung tuahmi fimcawnnak kong le khuakhan thiamnak kong he aa pehtlaimi rian kong ceihmainak Education Leadership and Management Workshop ahcun ralzaam sianginn hna ah an tonmi harnak pawl zong chimrelnak le i bawmchan ning kong ceihmainak an ngei i ralzaam sianginn sawmmi cu Chinram cozah fimcawnnak zung nih bawmhnak tlawmpal cio an pek hna tiah theih a si. Cu pinah Lawngtlai pengkomh Lai Autonomous District Council ṭuanvo ngeitu hna he zong i tonnak an ngei i Myanmar ralzaam sianginn pawl bawmchan ding kong zong ceihmainak kan ngei tiah Chinram cozah fimcawnnak zung nih a chim. Chinram cozah fimcawnnak zung nih India Mizoram ramkulh ah aa dormi ralzaam sianginn hna le Mizoram cozah sianginn ah a kaimi siangngakchia hna bawmhchanh khawhnak lam zong an kawl cuahmah kong Chinram cozah fimcawnnak zung nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Hualngoram hmunram ah sac tuahmi milurelnak ah aa telmi le a bawmtu paoh cu fakpi in dantat nan si lai tiin HPO General Headquarter nih an thanh. Sac ralhrang nih phungning loin thimnak tuah a timhmi a tlamtlin khawh nakhnga milurelnak a tuahmi ah aa telmi le a bawmtu paoh cu fakpi in dantat nan si lai tiah Hualngoram People Organization HPO General Headquarter nih October nikhat ah cathanh an chuah. Myanmar ram hmunkip ah sac ralhrang nih phungning loin thimnak a tuah khawh nakhnga milurelnak a tuahmi cu Hualngoram People Organization HPO nih fakpi in kan doh. Sac ralhrang nih thimnak a tuah khawhnak ding caah 2024 October nikhat in ni 15 tiang milurelnak tuah khawh aa zuam i Hualngoram hmunram chungah sac ralhrang tuahmi milurelnak ah aa telmi le a bawmtu paoh cu zei bantuk phu minung bu nan si zongah fakpi in dantat nan si lai tiah an langhter. Cucaah Hualngoram hmunram chungah khuasami tualchungmi hna le hmun dangdang in a rak i dormi hna nih sac ralhrang a tlak khawh nakhnga thimnak tuah a timhmi cu fakpi in nan doh cio nak lai theihternak kan in tuah hna tiah Hualngoram People Organization HPO General Headquarter nih cathanh ah an langhter chih. AA nih Palawa khuapi um Dohthai cawtal in pa pathum an tlaih i an kalpi. Chinram Palawa khuapi Myoma sang ah khuasami Khumi Chin Dohthai cawtal in pa pathum cu Rakhine ralkap AA nih an tlaih i an kalpi tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Dohthai cawtal in pa pathum cu a luancia September 29 ni ah khan AA ralkap chungtel pawl nih tlaih in an kalpi hna i an thlah rih hna lo tiah theih a si. Rakhine ralkap AA pawl nih an tlaih hna i an kalpi hna timi thawng cu a dikmi a si ko. Zeiruang ah an tlaih hna timi tu cu theih a si rih lo tiah Dohṭha Caw he naihniam pakhat nih a chim. Palawa peng cu Rakhine ralkap AA nih an humhak hnu in Dohṭha Caw cu AA ukhruainak phu chungtel ah an thim i Palawa khuapi sizungpi ah rianṭuan dingin ṭuanvo an pek tiah theih a si. Dohṭha Caw cu ha sibawi pakhat a si pinah Palawa peng chung i mi bawmchannak rian pawl zongah lungtho tein a cawlcangmi a si i mi nih an theih ngaingaimi pakhat zong a si. Palawa peng cu Rakhine ralkap AA nih an lak hnu in Palawa peng Ngahria khua in khuami Chin miphun panga, Chindoh khua in minung, Yechianta khua in minung pathum le Aubaline khua in minung pali, an dihlak minung 14 cu Rakhine ralkap AA pawl nih CDF Palawa ralkap hna he pehtlaihnak nan ngei an ti hna i an tlaih cang hna tiah. Global Khumi Organization nih an thanh. Mizoram ah Chinmi pakhat sin in meithal zun hnih le kuan pawl an tlaih. India, Mizoram ramkulh le Myanmar Chinram ramri Ṭio tiva ah Chinram Hakha khuapi tualchungmi pakhat cu meithal zun hnih le kuanfang pawl he Assam Rifle le Mizoram palik nih an tlaih tiah Mizoram tualchung thawngzamhnak cheukhat nih an langhter. 2024 October ni hnih ah khan Assam Rifle le Mizoram palik nih a hlankan in thawng an rak theih caah ramri Ṭio tiva hleidonh ah an check i meithal zun hnih le kuanfang pawl he an tlaih kong theih a si. Meithal zun hnih le kuanfang pawl he tlaih a tongmi Pu Thawng Cem kum 36 cu Chinram khualipi Hakha tualchung mi a si tiah Mizoram tualchung thawngzamhnak cheukhat nih cun an langhter chih. Hapung khuapi ah sac nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi nu pakhat nunnak a liam. Karen ramkulh Hapung khuapi ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi nu pakhat a nunnak a liam tiah KNU Mudaw pengkomh nih October nihnih zan ah an thanh. 2024 October nihnih chun suimilam 2 tluk ah khan Hapung khuapi ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pahnih in bomb lunghra an thlak hnawh tiah theih a si. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pahnih in bomb an thlakmi cu Hpapung khuapi number pakhat sang le number pahnih sang chungah an tla i puahkehnak a chuah caah innhmun a hlunmi pawngah tisik an hna kawlmi fa paruk ngeimi kum 50 nu an nunnak a liam tiah Karen National Union KNU nih cun an thanh. KIA le Ṭangṭi phu nih ninga chung lawngah khuapi pahnih le sac sakhan 13 an lak khawh. Kachin ramkulh ah KIA le Ṭangṭi phu hna nih ninga chung lawngah Chiphui khuapi le Solo khuapi tal in khuapi pahnih le sac ralhrang sakhan dihlak fonh 13 cu kahdoh in an lak khawh i hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh kong KIA thonglaknak hrampi nih a chim. 2024 September 29 thawk in October ni thum tiang ninga chungah sac ralhrang kuttang um sakhan 13 le khuapi pahnih cu KIA le PDF tangṭi phu hna nih an kah i an lak khawh. Sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang le thi le hliampumi an tam i hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh. September 29 ah Chiphui khuapi le October ni hnih ah Solo khuapi zong an kah i an lak khawh hna tiah theih a si. Zarhkhat chung lawng ah khuapi pahnih le sakhan 13 an lak khawh. Chiphui Shango Solo ah ummi sac ralhrang sakhanpi le sakhan hmemi a dihlak fonh sakhan 13 an lak. Hriamnam tam ngai zong an lak chih pinah sac lei thi le hliampumi an tam i tlaihkhihmi zong an um tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun a chim. 2024 October ni hnih zing suimilam 7:20 tluk ah Chiphui pengkomh Solo khuapi um sac sakhan le Pitusit sakhan tal in sac ralhrang sakhan dihlak cu KIA le ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh cang i hriamnam tam ngai an lak chih pinah sac ralhrang lei an tlaihmi zong an um tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in September 29 zing suimilam 5 tluk ah Thiphui khuapi ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak Pitusit sakhan, Thiphui khuapi sakhan, Mengli Chegei sakhan le Byuha sakhan pawl cu KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak tiah KIA thunglaknak hrampi nih a chim. Cu pinah September ni 30 zing suimilam 10 tluk ah Waimaw peng Chiphui lampi Shangaw khuapawng um sac ralhrang caah a biapi bikmi sakhan pakhat tal in sac ralhrang sakhan pahnih cu KIA le KPDF ṭangṭi phu hna nih tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Kalay PDF pahnih cu sac nih fak tuk in an hrem hna i an nunnak caah thinphang ngai a si. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah sac ralhrang nih an tlaihmi hna Kalay PDF ralkap pahnih cu fak tuk in an hrem hna caah an nunnak caah thinphang ngai a si tiah October nikhat ni ah hrem a tongmi PDF pahnih a hmutu pakhat nih a chim. Ihkhun zakhat tlungmi sizung ah i thlop ding in ka kal i ka hmuh hna. An kut zong ah thi lawngte ka hmuh. An hmai zong a phing dih i ṭha tein an mit zong an au kho lo. Cikcin in ihkhun ah an hren hna. An dam lai le an thi lai zong hngalh a si lo tiah mithmutu pakhat nih a chim. Tlaih in hrem a tongmi PDF ralkap pahnih cu a luancia September 29 ah khan Kale peng thlanglei khua in khuapi chung a rak luh lio ah Tahan sang Lapanchang khua lampi um sac ralhrang cegate ah an tlaih hna i October ni thum in cun tlaih an ton an i nganak a si cang tiah Kale PDF chungtel pakhat nih a chim ve. Tlaih a tongmi Kale PDF ralkap pahnih cu kum 20 mi le kum 25 mi an si. Sac ralhrang nih Kalaymyo hrambunh Regional Command Headquarter ah an kalpi hna i an hrem hna hnu ah ihkhun zakhat thlum sizung ah an kalpi hna tiah a chim chap. Kalay khuapi ah sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak hnu kum thum leng ca chungah sac ralhrang hremnak in minung pasarih an nunnak a liam cang i minung 1500 leng thongthlak an tong cang tiah tualchung mi nih an chim. Sac nih uknak an lak kum thum leng chungah Karenni ramkulh tualchungmi 700 tluk an nunnak a liam. Dohthlennak hriamtlai phu 150 leng an nunnak a liam. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak. 2021 February nikhat in 2024 September ni 30 tiang ah Karenni ramkulh le Shan ramkulh thlanglei ah tualchungmi 183 an nunnak a liam tiah Progressive Karenni People Force PKPF nih October ni hnih zan ah an thanh. Nunnak liammi hna lakah sac ralhrang nih tlaihkhih in an thahmi hna tualchungmi 520 an i tel i ralhrialnak hmun ah nunnak liammi tualchungmi 163 an i tel tiah PKPF nih an langhter. Ralhrialnak hmun i nunnak liammi hna lakah hriamngan khennak sii-ai chambaunak ruangah nunnak liammi zong an um hna tiah PKPF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Karenni ramkulh tualchungmi hna cungah sac ralhrang nih timhciammam tein kahdohnak le thahnawnnak voi tampi a tuah cang caah a dikmi biaceihnak a um a herh tiah a chim chap. Kahdohnak caan chungah Karenni National Defense Force KNDF, PDF le Karenni Army KA hriamtlai phu hna tal in dohthlennak hriamtlai phu in minung 155 nih ram le miphun caah an nunnak an pek cang tiah PKPF nih an langhter. Karenni ramkulh ah sac ralhrang nih hramhram in uknak an lak kum thum leng caan chungah sac ralhrang lei in 3533 an thi cang tiah PKPF nih cun an langhter chih. Neu khuapi palik sakhan ah drone in bomb an thlak i sac pali an thi. Sakhan chung line room a kang. Sagaing ramṭhen Ye-U khuapi palik sakhan ah drone in bomb an thlak caah sac ralhrang pali an thi i sakhan chung um line room zong a kang i a rawk tiah Shebo pengkomh Battalion 14 Ye-U PDF nih an thanh. 2024 October ni hnih chun suimilam 2 le cheu tluk ah Ye-U khuapi palik sakhan chungah Shebo pengkomh Battalion 14 Ye-U PDF nih Fiksun rawn in bomb lungruk an thlak tiah theih a si. Rawn bomb thlakmi cu palik sakhan chung um thawngpang peknak informant tanai umnak line room ah a tla i puahkehnak a chuah caah sac ralhrang pali cu hmunril in an thi i midang paruk nih hliamfak an tuar pinah sakhan chung line room zong a kang i a rawk tiah theih a si. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralhrang lei nih hriamngan le hriamhme duhpaoh in an kah nain dohthlennak hriamtlai phu hna cu nunnak liammi le hliamhma tuarmi um loin hnulei an pil kho ṭhan tiah Shebo pengkomh Battalion 14 UPDF nih an langhter chih. Brazil President citmi vanlawng ṭum kho loin cunglei ah caan tlawmpal aa hel. Brazil President Luiz Inacio Lula da Silva citmi vanlawng cu sehlei harsatnak a ton caah suimilam zeimawzat chung van i a tan hnu ah 2024 October nikhat ah khan Mexico khuapi in Philip Angeles vanlawng bual i a ṭum hnu ah Brazil lei ah a kir tiah theih a si. Puaihim vanlawng bual ah suimilam 4 chung tluk buainak a ton hnu October nikhat zan suimilam 7:26 ah tluang tein vanlawng bual ah a ṭum kho tiah Brazil Air Force nih fehternak an tuah. Tlamtling tein kan ṭum kho cang. Zeipaoh a tluang dih cang tiah Brazil ram Information Office Jorge Cristiano nih The Association thonglaknak zung ah a chim. Mexican President Claudia Sheinbaum nih biakam a tuahmi caan hmannak a dih hnu ah vanlawng cu a chuak i Mexico khuapi in a chuah hnu tlawmpal ah sehlei harsatnak a tong tiah Brazilian vanlawng bual thawnglatu hna nih an langhter. Vanlawng cu a zuang ṭhan i suimilam 5 tluk deng a rauh hnu ah a rak tlung ṭhan. President Lula cu October nikhat ah vanlawng dang in Brazil lei ah a kir tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.